Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye tsekulani milomo yanga, ndipo ndidzatamanda dzina lanu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Imbani matamando kwa Mulungu wamwambamwamba, Mulungu wa chilengedwe chonse, Mulungu wamphamvu, Mulungu wachikondi, Mulungu wa chipulumutso chathu. Ndi mafuta ochiritsa amadzazitsa mzimu wanga. Kung'ung'uza konse kopanda chikhulupiriro amaziziritsa. Kwa Mulungu kukhale matamando onse ndi ulemerero. Zimene mphamvu yayikulu koposa ya Mulungu idapanga, chifundo chake ndi chisomo chimazisunga pakuwala kwa m'bandakucha kapena pa mithuzi ya madzulo. Maso ake atcheru sagona, mu ufumu waukulu wake. Onani, zonse nzolungama ndipo zonse nzolondola. Kwa Mulungu kukhale matamando onse ndi ulemerero. Tsono ndi chimwemwe changa chonse ndikuyimba mokweza matamando anu, kuti onse athe kumva nyimbo yanga yothokoza. Mawu anga osafowoka akufuwula. Kondwera mwa Ambuye mtima wanga. Mzimu limodzi ndi thupi tenganipo gawo lanu. Mwa Mulungu kukhale matamando onse ndi ulemerero. Kwa Mulungu kukhale matamando onse ndi ulemerero. Inu amene mumatchula dzina loyera la Khristu, perekani kwa Mulungu matamando onse ndi ulemerero. Inu nonse amene muli ndi mphamvu yake, lalikani mokweza mawu nkhani yodabwitsayi. Chotsani mafano onse onama pa mpando wake wachifumu. Ambuye ndiye Mulungu, ndiponso Iye yekha. Kwa Mulungu kukhale matamando onse ndi ulemerero. Chilimbi 1. Pa m'bandakucha uno tili kuyimbira chifundo chanu, kuti madzulo ano adzatipeze tili kulalika za chipulumutso chanu. N'kwabwino kuthokoza chauta, kuyimba nyimbo zotamanda dzina lanu, inu wopambana zonse. N'kwabwino mmawa kulalika za chikondi chanu chosasinthika, ndipo usiku kusimba za kukhulupirika kwanu, poyimba nyimbo zokoma ndi gitara, zeze ndi pangwe. Inu chauta mwandisangalatsa ndi ntchito zanu, motero ndikufuwula ndi chimwemwe chifukwa cha zimene inu mwachita. Ntchito zanu sikukula kwake, inu chauta, maganizo anu sikuzama kwake. Munthu wopanda nzeru sangadziwe, munthu wopusa sangamvetse zimenezi. Ngakhale anthu oyipa aziphuka ngati udzu, ndipo anthu ochimwa zinthu ziziwayendera bwino, kwawo nkuwonongeka kwamuyaya. Inu nokha chauta ndinu wopambana zonse mpaka muyaya. Ndithudi adani anu, inu chauta, adani anu adzawonongeka. Onse ochita zoyipa adzamwazikana. Koma ine mwandilimbitsa ngati njati, mwandidzoza ndi mafuta atsopano. Maso anga aona kuwonongeka kwa adani anga, makutu anga amva zakugwa kwa adani ondiwukira. Anthu okondweretsa Mulungu zinthu zimawayendera bwino. Ngati mitengo ya mgwalagwa amakula ngati mikungudza ya ku Lebanoni. Ali ngati mitengo yookedwa m'nyumba ya chauta, yokondwa m'mabwalo a nyumba ya Mulungu wathu. Mitengoyi imabalabe zipatso ngakhale itakalamba. Nthawi zonse imakhala ndi madzi ngati imabiriwira, ndipo imabiriwira. Imaonetsa kuti chauta ndi wolungama. Iye ndiye thanthwe langa, mwa Iye mulibe chokhota. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Pa m'bandakucha uno tili kuyimba chifundo chanu, kuti madzulo ano adzatipeze tili kulalika za chipulumutso chanu. Chilembe 2. Lalikani za ukulu wa Mulungu wathu. Dziko lakumwamba
imva zimene ndikuti ndilankhule. Dziko lapansi imva mawu apakamwa panga. Zophunzitsa zanga zigwe ngati mvula, mawu anga atsike ngati mame, ngati mvula yowaza pa msipu wanthete, ngati mvula yamphamvu pa udzu watsopano. Ndidzatamanda dzina la Chauta, tamandani ukulu wake wa Mulungu. Chauta ndi Thanthwe, ntchito zake ndi zangwiro. Njira zake zonse ndi zolungama. Ndi Mulungu wokhulupirika ndi wosaipa konse, wachilungamo ndi wosalakwa. Koma inu ndinu osakhulupirika, osayenera kukhala anthu ake. Ndinu mtundu wochimwa ndi wonyenga. Inu anthu opusa ndi opanda nzeru konse, kodi mungamubwezere zotere Chauta? Iye ndiye Atate anu ndi Mlengi wanu. Ndiye adakupangani ndi kukusandutsani mtundu. Kumbukirani zakale, lingalirani zamakedzana. Ndithu funsani Atate anu akuwuzani zimene zidachitika. Funsani akuluakulu akufotokozerani zakalezo. Pamene wopambana zonse adapereka mayiko kwa anthu a mitundu ina, pamene adalekanitsa anthu, adawayikira malire potsata kuchuluka kwa anthu a Mulungu. Pajatu chigawo cha Chauta ndicho anthu ake, zidzukulu za Yakobe ndizo chigawo chake. Adawapeza m'chipululu kuthengo kwenikweni kopanda kanthu, adawatchinjiriza ndipo adawasamala, monga momwe akadasamalira diso lake. Adachita ngati mphungu imene ikuphunzitsa ana ake kuuluka, imene ikungozungulira pamwamba pa ana akewo, nitambalitsa mapiko ake kuti igwire anawo ndi kuwanyamula pa mapiko ake otambalitsa. Chauta yekha ndiye adatsogolera anthu ake popanda thandizo la milungu yachilendo. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Lalikani za ukulu wa Mulungu wathu. Chiyembe 3. Dzina lanu ndi lokoma inu Ambuye pakati pa zolengedwa zonse. Chauta Ambuye athu, dzina lanu ndi lotchuka pa dziko lonse lapansi. Kumwamba amayimba nyimbo zotamanda ulemerero wanu. Nawonso ana ndi makanda omwe amawuyimbira. Mwamanga linga chifukwa cha adani anu, kuti mugonjetse onse okuwukirani. Ndikamayang'ana kuthambo lanu limene mudapanga ndi manja anu, ndikamaona mwezi ndi nyenyezi zimene mudazikhazika kumeneko, ndimazifunsa kuti, kodi munthu n'chiyani kuti muzimukumbukira? Mwana wa munthu n'chiyani kuti muzimsamalira? Ndiyetu mudamulenga mochepera pang'ono kwa Mulungu amene mudampasa ulemerero ndi ulemu wachifumu. Mudampasa ulamuliro pa ntchito za manja anu. Mudamugonjetsera zolengedwa zonse, nkhosa, ng'ombe ndi nyama zakuthengo, mbalame zamlengalenga, nsomba za mnyanja ndi zonse zoyenda pansi pa nyanja. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Dzina lanu ndi lokoma inu Ambuye pakati pa zolengedwa zonse. Mawu a Mulungu akuchokera pa Roma 12:14 mpaka 16a. Pemphani Mulungu kuti awadalitse amene amakuzunzani. Ndithu pemphani kuti awadalitse, osawatemberera ayi. Muzikondwa nawo amene akukondwa, muzilira nawo amene akulira. Muzimvana bwino ndipo musamadzikweze, koma muziyanjana nawo anthu wamba. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Ndi chimwemwe changa inu Ambuye kukutamandani ndi nyimbo. Ndi chimwemwe changa inu Ambuye kukutamandani ndi nyimbo. Kuyimba pamene ndikusinkhasinkha za ubwino wanu, kukutamandani ndi nyimbo. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Ndi chimwemwe changa inu Ambuye kukutamandani ndi nyimbo. Chilimbi cha nyimbo ya Zakariya. Ambuye muyendetse mapazi athu mu njira ya mtendere. Adalitsike Ambuye Mulungu wa Israeli, wadzayendera anthu ake ndi kuwawombola.
watiukitsira ife mpulumutsi wamphamvu, nyumba ya Davide mtumiki wake, monga adalonjezera ndi milomo ya anthu oyera, iwo amene adali aneneri pa nthawi yakale. Mpulumutsi amene adzatimasula ife kwa adani athu, kumanja onse amene amadana nafe. Choncho chikondi chake pa makolo athu chakwaniritsidwa, ndiponso chipangano chake choyera chakumbukiridwa. Adalumbira kwa Abrahamu atate athu kuti adzatilola ndi ufulu kumantha ndi kupulumutsidwa m'manja mwa adani athu, kuti tithe kumutumikira iye nkuyera ndi mwachilungamo masiku onse a moyo wathu pamaso pake. Kwa iwe mwana wang'ono udzayitanidwa mneneri wa Mulungu wamwambamwamba, udzapita mtsogolo mwa Ambuye kutoka ku nzinjira zake iye asanabwere, kuti akadziwitse anthu ake za chipulumutso chawo kudzera mchikhululukiro cha machimo awo onse, chikondi chokoma cha mtima wa Mulungu wathu, amene amatiyendera ngati m'bandakucha wakumwamba. Adzapasa kuwala iwo amene ali mdima, iwo amene akukhala mu mthunzi wa imfa, ndi kutitsogolera ife m'njira ya mtendere. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye muyendetse mapazi athu m'njira ya mtendere. M'mapemphero tiyeni tisangalalire kukoma mtima ndi luntha la Khristu. Amapereka chikondi chake kwa aliyense ndipo amamvetsera wina aliyense, makamaka kwa amene ali m'masautso. Tiyeni tipemphere kwa iye. Ambuye tilungamitseni mchikondi. Mmawa wa lero tikukumbukira kuuka kwanu kwa akufa, ndipo tikulakalaka kulandira zabwino kuchokera mkuwomboledwa kwathu. Ambuye tilungamitseni mchikondi. Ambuye lolani tipereke umboni wanu tsiku la lero ndi kupereka mphatso yovomerezeka kwa Atate kudzera mwa inu. Ambuye tilungamitseni mchikondi. Tithandizeni kuona chithunzi chanu mwa munthu wina aliyense ndi kukutumikirani kudzera mwa iwo. Ambuye tilungamitseni mchikondi. Ambuye Yesu, inu ndinu mpesa weniweni, ndipo ife ndife nthambi. Tiloleni tikhale mwa inu kuti tibereke zipatso zambiri ndi kupereka umboni kwa Ambuye. Ambuye tilungamitseni mchikondi chanu. Ambuye tilungamitseni mchikondi chanu pamene tikupemphera kuti: Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife mchinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Ambuye tikukutamandani ndi milomo yathu, moyo ndi mitima yathu. Moyo wathu ni mphatso yofumira kwa inu. Tikupereka kwa inu zonse zimene tili nazo ndi momwe ife tili. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu, mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife kuzoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.